News 24 Karbi আংলঙৰ ৰাইজে জানিবলৈ পালে যে যিখন ঘৰৰ আৱাসীয়ে ইতিমধ্যে নিলিপ ব্লকত এটি সামান্য মাথো ঘৰৰ কাৰণে আবেদন কৰিছিলে, কিন্তু আজি বছৰ বছৰ ধৰি সেই ঘৰ সম্পূৰ্ণ হৈ উঠা নাই, সেই ঘৰ সম্পূৰ্ণ হ'ব নাপালে, কিন্তু এতিয়াও তেওঁলোকে সেই ঘৰটো সম্পূৰ্ণ হোৱাৰ আশাত ৰখি আছে। দোষাৰোপ কৰিব বিচাৰে যি নিলিপ ব্লকৰ যিগৰাকী কনিষ্ঠ অভিযন্তা আমাৰ শ্ৰীযুত সঞ্জয় বে, তেখেতে এগৰাকী উচ্চ পদস্থ বিষয়া হৈ তেখেতে সৰ্বসাধাৰণ ৰাইজক নুই কৰি তেখেতসকলৰ অভাৱ অভিযোগ না কৰি পেলাই তেখেতে যি অভাৱ পূৰণ কৰিব লাগিছিলে, কিন্তু কৰিব পৰা নাই আজি পৰ্যন্ত। সেই বিষয়ত আমি কাৰ্বি আংলং territorial social security এছ'চিয়েশ্যনৰ সভাপতি ডাঙৰীয়াৰ ফালৰ পৰা এই সংক্ৰান্তত আমি দুই এষাৰ জানিবলৈ বিচাৰিম। আহকচোন, তেখেতৰ পৰা দুই এষাৰ জানিবলৈ চাওঁ, চেষ্টা কৰোঁ। Don atum, pini ladak Karbi Anglong Territorial Social Security pen kevang nangkok alamthe lapu helo. Penang an ajirdinglo, Nilip block along tame lapuson keduk kelak sorkar pen keronpon, kepetang pipe, kepivek nangji adim pipe lapen kepetang pi nangji adim petang pipe keduk kelak atum aphan lapuson kelangplot nelitum aphan nangrapduntha lapen vangtha vangra lahai kadokave nangchingki chethan pitha pu nelitum aphan kachiningri tame ajirding-olo. Chebonsitame nelitum apor kave pen nelitum sitame vang thekthe ba humri pi thekthe. Sitame pini apor nelitum penang an amonit pen nelitum vangsi along along an ri patarliplo. Sitame non ladak Koilamati Patoram Timung arong along edon ahem along lapuson ketangte mate ladak dopiklang. Chebonsitame ladak abang nelitum ningduk memelo, alanglitum kedukdet keboidet along pen inut Nilip block along achokam keklem abang Sonjoy Bey pusi pu, alangli JE si kachikronglo. Sitame alangli JE abang, alangli keduk kelak methang Karbi aphan kechelang nangji, kecheraikom nangji abang pulo. Tebonsitame alangli lapuson mathathedet si tangka maha aren alup kedo pen ajok keduk kelak akhi kangsip asonsi rat along alangli nong dolo lapen nelitum aphan alanglitum methang methang keduk arat atum penang an alangli aphuthak nelitum aphan nangkethandun nangpachinidun dolo. Lasi pini ladak sitame nelitum ningduklo, lapusi nelitum KATSSA asong pen sitame Nilip block a BDO lapen engineer lapen a gram sevok atum aphan an pangrumsi ahokpet alam kiri ketarlipji aphan lapen ke-otthipji aphan alanglitum aphan nelitum kam labangso akam keklemji aphan nelitum chesik chedangpon nangkokpo, ba nelitum chesik chedangponlo. Alanglitum aphan aron ateng pen, rat pen thurpak pen akangsaiji aphansi nelitum bor-iponlo lapen nelitum klemponlo pusi rat atum aphan tame chechakponlo lapen prapjin pen alanglitum along office along humrisi bang ko-an ma ladak ketangte atum aphan alangtum prapjin pen kepatangji aphansi choningri pilo lapen alangtum prapjin pen nelitum Nilip block along alanglitum engineer chingki kachingvaiji aphan nelitum bor-iponpo lapen alanglitum aphan nelitum labangso asai bang dengponvekji pusi nelitum KATSSA ahin pen nelitum kemangthip dolo. Lasi la-anchot kali Karbi Anglong along, Karbi Anglong angkangpi along block 11 along sitame lapuson homoisa along tin ta do. Bonsitame nelitum mathalo akaprek a-block alongsi kechon ma pu, bonsitame ako pini arni nelitum penang an chiklo jon angbong dolo, nelitum joijoi pen nelitum Nilip block angkang alo ke kaphuri ba kelut rong rup keduk kelak atum pen kachingki kachethanpon, sitame dak abang bisi rat aphan aduk kanghoi mate rat atum aphan kachongthui abang litpik asonsi nelitum thekponlong. Lapusi Sonjoy Bey alangli sitame lapuson abang ke klemponpedetji aphansi nelitum sodak pen alangphan choningripon. Lasi nelitum KATSSA asong pen abang ke labangso akam mate labangso rat aphan kachinek kaholo abang ke nelitum langdun ding un-e lapen dojoi un-e pusi nelitum ke akemang alanglitum aphan tonthippon do. Kardom. Contract ke-enlo. Anke nangpatangte lang apoisa anta latum si ponlaplo. Komat latum ulaidun longlo ma? Ulaidun longlo. Passbook nanglitum long do ma ave? Do. Do di. Koson kopilo? Kopilo alangtum nangpu tekang ke je laso poisa nanglodun ano netum nangkimpo pu ma, mate nangtum koson lo, alangtum nangkipu tekang ho poisa pon nangkimpo pu ma? Nangkimpo ajat ta rot haihui ta nangpalepo, nangpasunpo pusi nangpu kang lo. Oh, okay. Mate non nanglitum kematha ke laso hem patang nang ne? Tang nangvekpo, nelitum ta do thai ave mati. Aling pen sita nangpatang oi pusi nelitum ta kipulo. La nanglitum kelong ke pining tong long ma pu chuning la? Chuning. Chuning pen. 2018. 18? 18. Oh. Ante la nanglitum ahem kekim laso achavar laso kekim raprap atum ketang atum dolo ma? Mane nanglitum along nangtangte vong ma, la anta tangtedetlo? Chini ma? Nang elo. Kami dak abang ke hala kopilo. Dak atangka kepon abang koson ha, amen abang ke Sonjoy Bey dei. Sonjoy Bey abang tangka pondet ma non abang ke hem tangtedetlo ha. Tangtedet. Sonjoy Bey ke JE lo bo? JE. JE lo. Ko-an lo kepon ke poisa? 32 bo laso ahut. Ke nanglitum aphan nangpi ma, laso ahut nangtekang ma? Pharo pho nangtekang. Pharo pho. Tekang nanam pen la pharo pho nangtekang. Aphi thu ta ulai dun longlang ma, ma la baptize avelang? Ulai longlelang, non puta nanglutle. Oh. Karbi আংলং জিলাৰ বিভিন্ন বিভাগত এক পাহাৰ সদৃশ দুৰ্নীতি গঢ়ি উঠিছে। তাৰ এক জ্বলন্ত উদাহৰণ হৈছে DRDA বিভাগ। এই DRDA বিভাগৰ অধীনত নিলিপ ব্লকৰ অধীনত পাটৰাম টিমুং গাঁৱত আজি আমি উপস্থিত হৈছোঁহি। কাৰ্বি আংলঙৰ এক উল্লেখযোগ্য সামাজিক সংগঠন কাৰ্বি আংলং territorial social security এছ'চিয়েশ্যনৰ উদ্যোগত আজি আমি নিউজ 24 কাৰ্বি আংলঙৰ সাংবাদিকসকল আহি উপস্থিত হৈছোঁহি। ইয়াত আমি আহি দেখিবলৈ পাইছোঁ যে কাৰ্বি আংলঙৰ নিলিপ ব্লকৰ অধীনত পাটৰাম টিমুং গাঁৱত এক দুৰ্নীতিৰ, বিশাল দুৰ্নীতিৰ ইয়াত চলি আহিছে। বিগত বহু বছৰ ধৰি নিলিপ ব্লকৰ বিষয়া কৰ্মচাৰীসকলে ইয়াৰ সৰ্বসাধাৰণ, এইখন গাঁৱৰ সৰ্বসাধাৰণ ৰাইজক আভুৱা ভাৰি বিভিন্ন প্ৰকাৰে মন মুহি বিভিন্ন প্ৰকাৰে তেওঁলোকৰ পৰা টকা পইচা শৰাধ কৰি এই ঘৰসমূহ বনাই দিয়াৰ নামত তেখেতসকলে ইতিমধ্যে তেখেতসকলে হজম কৰিবলৈ বাধ্য হৈছে। যি নেকি আজি আমাৰ কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদৰ মুখ্য কাৰ্যবাহী সদস্য তুলিৰাম ৰংহাং ডাঙৰীয়াই এই কথা নিশ্চয় অৱগত হৈছে। তথাপিতো এই ক্ষেত্ৰত নিলিপ ব্লকৰ যিগৰাকী কনিষ্ঠ অভিযন্তা শ্ৰী সঞ্জয় বে, নিলিপ ব্লকৰ যিগৰাকী কনিষ্ঠ অভিযন্তাই এই দুৰ্নীতি কৰি অগাধ পাহাৰ গঢ়ি তুলিছে, তেখেতসকলে, সঞ্জয় বে এনেকুৱা এজন ব্যক্তি, শ্ৰী সঞ্জয় ব্যক্তিয়ে প্ৰশাসনকো না কৰি, প্ৰশাসনকো তেওঁ তুচ্ছ জ্ঞান কৰি সাংবাদিক বন্ধুসকলকো যিকোনো সংবাদ মাধ্যমক না কৰি বা যিকোনো সংবাদ মাধ্যমক তেওঁ ভয় নকৰি দম্ভালি মাৰি তেওঁ কৈছে যে কোন সাংবাদিকে বা কোন সংবাদ চেনেলে বা কোন সংবাদ পত্ৰই বা কোন সংগঠনে আহি মোৰ লগত ফেৰ মাৰিব পাৰিব, মোক কি কৰিব পাৰিব, এনেকুৱা পৰ্যন্ত তেওঁ কটুক্তি দিবলৈ বাধ্য হৈছে। আজিৰ তাৰিখত আমি শুনিবলৈ পাইছোঁ, ইতিমধ্যে এইখন গাঁৱৰ বাসিন্দাসকলে এই অভিযোগ কৰি আহিছে। আৰু এই ঘৰৰ আজি যি আমি যি স্থানত এই পাটৰাম টিমুৰ এইখন ঘৰৰ যি আধৰুৱা ঘৰ অসম্পূৰ্ণ হৈ আছে, সেই ঘৰত আমি আহি উপস্থিত হৈছোঁ। এয়া অতিশয় দুখ লগা বিষয়, এয়া অতিশয় দুখ লগা। এইখন গাঁৱৰ সৰ্বসাধাৰণ ৰাইজে সাধাৰণ মাত্ৰ এটি ঘৰৰ বাবে বিষয়া কৰ্মচাৰীৰ ওচৰত আবেদন কৰিছিল, নিলিপ ব্লকৰ বিষয়া কৰ্মচাৰীৰ ওচৰত তেখেতলোকে আবেদন জনাইছিল, কিন্তু আজি পৰ্যন্ত এই ঘৰ সম্পূৰ্ণ হৈ উঠা আমি দেখি পোৱা নাই। সেই গতিকে এই সংগঠনত আমি কাৰ্বি আংলং territorial social security এছ'চিয়েশ্যনৰ সভাপতি ডাঙৰীয়াৰ পৰা এই ক্ষেত্ৰত আমি দুই এষাৰ জানিব বিচাৰিম। লগতে আমি আমাৰ নিউজ 24 কাৰ্বি আংলঙৰ যোগেদি আমি এই যিখন ঘৰ আধৰুৱা হৈ আছে, অসম্পূৰ্ণ হৈ আছে, পাটৰাম টিমুং গাঁৱৰ এই ঘৰখন নিউজ 24 কাৰ্বি আংলঙৰ দৰ্শকক দেখুৱাবলৈ আমাৰ কেমেৰা পাৰ্চন স্বপেন তেৰাঙক মই অনুৰোধ জনালোঁ। এয়া চাওক, ৰাইজে নিশ্চয় প্ৰত্যক্ষ কৰিছে। এয়া কাৰ্বি আংলং territorial social security এছ'চিয়েশ্যনৰ সভাপতি ডাঙৰীয়াই নিউজ 24 কাৰ্বি আংলঙৰ দৰ্শকক ইতিমধ্যে বহু কথাই জানিবলৈ দিছে। সেয়েহে আমি আমাৰ কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদৰ মুখ্য কাৰ্যবাহী সদস্য তথা কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদৰ সকলো কাৰ্যবাহী সদস্যক এই ক্ষেত্ৰত কাৰ্বি আংলঙৰ যিমানখিনি ব্লক, যিকেইটা ব্লক আছে, সকলো ব্লকৰ অধীনত থকা গাঁওসমূহত এক ইতিবাচক ৰাইজৰ, বিভিন্ন গাঁৱৰ ৰাইজসকলৰ বাবে, বিভিন্ন গাঁৱৰ সৰ্বসাধাৰণ ৰাইজৰ বাবে এক ইতিবাচক, এক আশা কৰা মতে ৰাইজে যি ধৰণে আশা কৰিছে, এক কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদৰ ওচৰত আমি নিউজ 24 কাৰ্বি আংলঙৰ তৰফৰ পৰা বিনম্ৰভাৱে অনুৰোধ জনাইছোঁ। Camera person Sopen Terangৰ সৈতে মই পংকজ ডেকা, নিউজ 24, কাৰ্বি আংলং। ধন্যবাদ।